Tapi di antara sifat utama yang ada pada dia adalah dia seorang bersyukur. Dan ini sesuai dengan konteks perbincangan kita dalam surah An-Nahl ini, tuan-tuan. Surah An-Nahl adalah surah yang mengajak kita untuk bersyukur. Seolah-olah, tuan-tuan, setelah Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang panjang lebar tentang pentingnya syukur, maka di ujung Allah Subhanahu wa taala memberi contoh orang yang bersyukur. Hamba yang telah berjaya memperoleh redha Allah disebabkan sifat syukurnya itu. Siapa dia? Nabi Ibrahim alaihissalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin waftah alaina hikmataka wa nshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada petang berbahagia ini, di hari yang mulia ini, kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan rahmat, maghfirah dan keberkatan kepada kita semua sehingga kita mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, saudara fillah ni kasih sekalian, insya-Allah kita akan sambung perkongsian kita tadabbur terhadap surah An-Nahl, iaitu pada muka surat terakhir, muka surat 281 ayat 119 sampai ayat 122 ya. Nah, jadi ada berapa ayat tu? Ada 4 ayat, insya-Allah kita akan bincangkan pada hari ini, insya-Allah. Baik. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ni dan sila tuan-tuan baca bersama ya di rumah masing-masing. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma inna rabbaka lilladhina 'amilus su'a bijahalah للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. صدق الله العظيم.
dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kemudian sesungguhnya Tuhanmu mengampuni orang-orang yang mengerjakan kesalahan kerana kebodohannya. Kemudian mereka bertaubat setelah itu dan memperbaiki dirinya. Sungguh Tuhanmu setelah itu benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sungguh Ibrahim adalah seorang yang dapat dijadikan teladan. Sungguh Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan. Patuh kepada Allah dan hanif, lurus. Dan dia bukanlah termasuk orang yang musyrik yang mempersekutukan Allah Ta'ala. Dan dia mensyukuri nikmat-nikmatnya. Allah telah memilihnya dan menunjukinya ke jalan yang lurus. Dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia. Dan sesungguhnya di akhirat dia termasuk orang yang soleh. Maha benar Allah ke atas firman-firmannya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan lepas kita membincangkan pada ayat-ayat yang lepas tentang perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara yang diharamkan untuk dimakan dan perkara yang diharamkan untuk dilakukan. Di antara perkara yang diharamkan untuk dilakukan adalah melakukan kekufuran, kesyirikan. Dan di antara makanan yang diharamkan adalah bangkai, darah, kemudian khinzir dan sembelihan yang tidak diniatkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah memberi keringanan pada waktu itu kepada orang yang terpaksa. Orang yang terpaksa sehingga mengucapkan kata-kata kekufuran, maka orang tersebut diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan syarat memang hati dia tak ada langsung kekafiran tersebut. Dia cenderung kepada keimanan. Tetapi dipaksa untuk kekafiran, maka Allah maafkan. Demikian juga Allah akan memaafkan dan memberi keringanan kepada orang yang terpaksa memakan yang haram. Tak ada makan yang lain. Dia dalam keadaan darurat. Kalau dia tak makan itu, dia boleh meninggal, dia boleh mati. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi keringanan juga. Allah akan mengampunkan kesalahannya memakan yang haram tersebut. Allah tak kira dia berdosa. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka pada ayat yang kita baca tadi itu Allah menambahkan keringanan yang diberikan kepada manusia yang melakukan kesalahan disebabkan kebodohannya, disebabkan oleh kejahilannya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kesalahan yang dilakukan disebab kejahilan dan kesalahan yang dilakukan dengan pengetahuan itu berbeza. Mana yang lebih dahsyat? Yang lebih dahsyat adalah kesalahan yang dilakukan selepas mengetahuinya. Tahu itu adalah haram tapi dibuat juga. Ini namanya fasik. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbul fasiqin. Allah tak akan memberi petunjuk kepada orang yang fasik. Innallaha la yahdil qaumal fasiqin. Dalam yang lain, Allah tidak memberi hidayah kepada orang yang fasik. Maknanya dosa yang dilakukan selepas mengetahui ia dosa lebih besar dan lebih berat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dosa yang dilakukan disebabkan oleh kejahilan dan kebodohan atau ketidaktahuan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi keringanan. Dengan syarat apa dia? Perlu bertaubat. Apabila tahu itu adalah salah, lalu kita cepat-cepat bertaubat, dan juga bukan hanya setakat bertaubat, kata Allah, wa aslahu, dan dia berusaha untuk memperbaiki dirinya. InsyaAllah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampunkan dosanya. Inilah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat 119 tersebut. Thumma inna rabbaka lilladzina amilu su'a bijahalah. Kemudian Tuhan engkau mengampuni orang-orang yang melakukan keburukan, melakukan dosa, bijahalah, disebabkan oleh kebodohan, disebabkan oleh kejahilannya. Dia buat itu, tapi dia tak tahu, dan tak ada pula orang yang mengingatkannya dan beritahu bahawa itu adalah salah. Dia buat, dia lakukan.
Kemudian dia tahu bahwa itu adalah salah. So, apa yang perlu dilakukan? Dia cepat-cepat bertaubat. Thumma tabu, kemudian bertaubat min ba'di dzalika, selepas itu. Tapi tuan-puan kasih sekalian, tak cukup dengan taubat saja, tapi dia perlu aslahu, dia perlu memperbaiki dirinya. Memperbaiki diri dengan cara apa? Dengan menambah ilmunya. Menghilangkan kebodohan tersebut dengan ilmu. Memperbaiki kejahilan itu dengan ilmu. Dan beramal dengan sesuatu yang betul, yang sahih. Jangan beramal lagi dengan sesuatu yang salah tersebut. Dia tinggalkan yang salah tersebut. Maka orang ini, tuan-tuan dan kasih sekalian, Allah mudah untuk mengampunkannya. Allah mudah untuk menerima taubatnya. Bahkan bukan hanya setakat itu, kata Allah Subhanahu wa taala, Allah pun bersedia untuk memberikan limpah kasih sayang kepadanya. Summa inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kemudian Tuhan engkau, ya, selepas itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, dosa orang yang melakukan dosa disebabkan oleh kejahilan lebih ringan dibandingkan dengan dosa orang yang melakukan dosa disebabkan oleh dia tahu tapi dia ingin juga buat. Itu adalah dosa besar. Allah tak suka, Allah benci dengan sikap orang yang mempermain-mainkan apa yang sudah dia ketahui. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang dimaksudkan oleh Allah pada ayat 119 tersebut. Sebagai tadabbur kita terhadap ayat ini, kita ambil apa dia? Mukmin produktif. Mungkin melakukan kesilapan. Boleh saja dia tersilap, tuan-tuan. Boleh saja dia melakukan kesalahan. Boleh saja melakukan dia satu dosa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dosa yang dilakukan itu bukan dia sengaja. Bukan atas pengetahuan dia bahwa itu adalah dosa. Biasanya kekilafan dia. Kalau bahasa kita dia alfa, ya kan? Alfa ni apa dia tahu? Dia kosong, dia tak tahu apa-apa. Lalu terbuat oleh dia, terlakukan oleh dia. Boleh saja berlaku. Dan itu nama orang manusia atau orang manusia pasti akan melakukan kesalahan, melakukan kesilapan. Tetapi apa yang dilakukan? Dia cepat-cepat bertaubat. Dia cepat-cepat memperbaiki dirinya. Membetulkan apa yang salah. Dia bersedia untuk berubah. Di sini poin kita ingatkan, tuan-tuan kasih sekalian, mukmin produktif adalah mukmin yang bersedia untuk menerima kesalahan, lalu membetulkannya. Berbeza, sebelum ini kita bincang tentang orang kafir, orang yang tidak produktif, tuan-tuan, yang mana dia susah untuk menerima kesalahan tersebut dan biasanya melimpahkan sebab kesalahan tersebut pada orang lain. Kalau memang terbukti dia salah, dia akan limpahkan pada orang lain. Si fulan inilah puncanya, dialah yang buat saya jadi macam ini. Tuan-tuan perempuan saya, mukmin produktif dia tak. Kalau memang dia salah, dia mengakui kesalahan dan dia tahu saya silap itu disebabkan saya tak tahu. Maka insya-Allah saya akan berusaha untuk bertaubat dan juga berusaha untuk memperbaiki diri. Saya akan betulkan yang salah tersebut. Dia akan buat yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala selepas itu. Dan mukmin seperti ini, tuan-tuan, mukmin yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah suka dengan mukmin seperti ini yang bersedia mengakui kesalahannya. Yang tak mau mengakui kesalahan itu, tuan-tuan, ini meniru iblis. Ya, iblis dia salah tapi dia tak nak mengaku bersalah. Dia cuba untuk menyalahkan Nabi Adam alaihissalam. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripadanya. Kenapa dia dapat kemuliaan sedangkan aku lebih lama, lebih dulu hidup daripada dia. Ya, ini tuan-tuan. Tapi Nabi Adam, tuan-tuan, ini contoh mukmin yang produktif, mukmin yang baik, tuan-tuan. Yang mana apabila dia melakukan kesalahan, maka dia sedar dan kemudian meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkata apa? Dengan berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalaulah Engkau tidak mengampuni dan memaafkan kami pasti akan termasuk orang-orang yang merugi. Ya Allah, ampunilah kami. Ini, tuan-tuan kasih sekalian, contoh
mukmin yang terbaik. Nabi Adam pernah melakukan kesalahan tetapi dia cepat bertaubat. Demikian juga tuan-tuan kasih sekalian, sebagai seorang mukmin yang faham hakikat ini, terima sahaja kesalahan tersebut dan cepat-cepat bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala, perbaiki mana yang salah dan ya, cuba untuk istiqamah dalam kebenaran tersebut, dalam kebaikan tersebut. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat kita, bahkan dia suka dengan orang yang seperti ini. Dan ini dinyatakan oleh Allah dalam ayat yang lain. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka orang yang bertaubat. Allah suka kepada orang yang cenderung dan suka untuk mensucikan dirinya. Tak mau dia berlama-lama dalam kekotoran. Tak mau dia berlama-lama dalam kejahilan dan kebodohan. Dia cuba untuk membetulkan. Ini saudara fillah yang kasih sekalian. So oleh itu, mari kita sama-sama ambil pendekatan yang sama ya. Pendekatan bersedia untuk menerima kesalahan lalu membetulkannya. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, itu tafsir dan tadabbur ayat pertama kita, ayat 119. Mari kita lihat dahulu komen daripada tuan-tuan yang kasih sekalian ya. Masya Allah sudah ada bersama kita baru saja masuk tadi, yaitu Haja Basyah ya. Masya Allah, Kak Ayati tanya, dekat area Sungai Buloh ada kelas ke Ustaz? Belum lagi Kak, nanti insyaAllah saya akan buka kelas di rumah saya. Kak datanglah ke rumah saya. Rumah saya dekat Pejaras. Dan Kak Salihah, waalaikumsalam, selamat bergabung ya. Selamat bergabung Kak Salihah ya. Ahlan wa sahlan. Dan juga Kak Wan, Kak Wan ni rajin. Tadi pagi pun dia join kelas saya dekat Kepung, iaitu tadabbur surah Al-Ankabut ya. Kemudian Kak Kalsum Ahmad, Ustaz, surah mana yang dapat membantu kita bila doktor sahkan kita sakit kanser? Okey, soalan yang baik. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, pertama, kita kena ingat bahawasanya Al-Quran secara umumnya adalah syifa. Syifa'ul linnas ya. Syifa'ul lima fi sudur. Kata Allah dalam surah Al-Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan antara Al-Quran itu ada sebagai ubat penyembuh ya. Terutama bagi orang-orang yang beriman. Jadi sebenarnya semua ayat Al-Quran boleh menjadi sebab kesembuhan. Dan di antara ayat tersebut ada yang dispesifikkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penyembuh ya. Di antaranya ayat-ayat syifa. Ayat syifa itu ada 7. Boleh rujuk, tengok dalam apa nama dia? Dalam internet tuan-puan akan jumpa ayat-ayat syifa. Baca ayat syifa ini. Tapi kalau ikut ilmu perubatannya, ikutlah urutan. Dalam berubat dengan Al-Quran kita namakan sebagai ruqyah ya. Ruqyah syar'iyah. Ruqyah yang mengikut syariat adalah menggunakan ayat Al-Quran dan juga doa-doa Nabi SAW. Maka bagusnya adalah pertama, tuan-puan dan kasih sekalian, kalau nak mengubat diri kita ataupun orang lain, tuan-puan, pertama tuan-puan kena bersuci, wuduk elok-elok dulu. Kemudian tuan-puan menghadap kiblat. Lepas menghadap kiblat, tuan-puan berniat. Niatkan, ya Allah, apa yang aku baca nanti sebagai ubat penyembuh bagi diri saya. Kalau kita sendirilah, bagi si fulan ini. Ya. Mudah-mudahan dengan keberkatan ayat-ayatmu ya Allah, engkau angkat mudarat daripada hamba-Mu ini. Bacalah lepas tu, iaitu Al-Fatihah, awal surah Al-Baqarah ya, ayat kursi. Kalau boleh jangan lupa ayat 102 surah Al-Baqarah tu ya, wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Kemudian ayat kursi. Kemudian 2 ayat ataupun 3 ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah tu baca ya. Sambung lepas tu dengan ayat-ayat syifa. Kemudian baca juga adalah surah Al-Hasyr. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah, sampai akhir tu. Baca 3 kul. Ayat-ayat syifa kalau boleh selitkan di antara tersebut. Di akhirnya 3 kul, kalau boleh tuan-puan tambahkan lagi dengan doa-doa Nabi.
as'alullahal azim rabbal arsyil azim ayashfi'ak, ataupun tuan-tuan bacakanlah itu doa yang lagi, Allahumma rabban nas adhibil ba'sa ishfi anta syafi la syifan ila syifa syifan la yughadiru saqama. Bacakan itu. Dan saya pribadi ada pengalaman membacakan ayat-ayat ini kepada orang yang sakit kanser, tuan-puan. Dan apa yang dia rasa, tuan-puan, dia rasa ringan. Dia rasa kuat, bertenaga balik. Jadi kalau boleh individu itu sendiri, tapi kalau dia teruk dan tenat sangat, tuan-puan tolong bacakan. Bacakan dengan cara macam mana, tuan-puan? Cara dia dengar, ya. Jangan dalam hati je, tuan-puan, bagi dia dengar. Sebab lantunan suara orang membaca ayat Quran itu mempunyai kekuatan sendiri, ada kesan tersendiri pada individu tersebut, ya. Okey, saya tak boleh sambung lagi dah, panjang pula cerita nanti. Okey, itu dia Kak Zaitun, Kalsum Ahmad, Kak Rahimah, alhamdulillah, dan juga ada alhamdulillah Kak Rubia lambat sikit. Okey, tak apa Kak Rubia, ya. Kak Nabila, alhamdulillah dapat bergabung, ya. Dan ada juga Kak Ella, Kak Wan Amros, Kak Animas, yang ada juga Kak Raja Fatimah yang bersama dengan Kak Saina juga. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan wa marhaban semua, ya. Dan juga kepada Kak Chun, ada problem sikit, internet putus-putus. Tuan-puan kasih sekalian, adakah internet saya atau tuan-puan kasih sekalian? Di sini memang sudah mulai nak hujan, tuan-puan. Baru gemuruh, Bunda Syamsiah, alhamdulillah. Haji Bakar pun dia kata internet putus, hujan lebat. Problem, Kak Zabidah Awang, alhamdulillah selamat bergabung, ya. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, mari kita lanjutkan pada ayat yang selanjutnya, yaitu ayat 120. Maka pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bantahan Allah kepada orang-orang Quraisy yang mengatakan bahwasannya apa yang mereka buat, perkara haram yang mereka makan, ya, perbuatan syirik yang mereka kerjakan, itu berlandaskan kepada ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia kata nenek moyang kami dulu, Ibrahim dan Ismail, buat benda yang sama. Ini dakwaan mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala membantah melalui ayat yang ke-120 daripada surah An-Nahl ini dengan mengatakan inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Nabi Ibrahim adalah seorang pemimpin, seorang imam yang dicontohi, yang diteladani. Dia tak akan mungkin melakukan perkara apa yang kamu buat tersebut. Dia tak akan mungkin berbuat jahat seperti apa yang kamu buat tersebut, ya. Qanitan, bahkan dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak pernah mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tahu itu ayat Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan tunduk dan patuh. Hanifan, dan dia juga seorang yang lurus, tak pernah, ya. Orang Jawa kata neko-neko. Neko-neko apa itu? Itu tuan-puan, belok kanan, belok kiri, ya. Dia lurus. Orang yang memang nak cari kebenaran, orang yang memang hatinya tulus untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Tak pernah dia buat seperti apa yang kamu lakukan itu. Yang dibuat oleh orang-orang kafir Quraisy. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Dia seorang yang baik. Wa ma kana wa lam yakun minal musyrikin, dan dia tidak pernah terlibat dalam perbuatan syirik. Tak ada. Dia tak pernah mengajarkan untuk menyembah patung-patung, berhala-berhala. Tak ada tu. Jadi orang Quraisy, tuan-puan, mendakwa mereka buat patung Manna, Lata, Uzza tersebut, ini adalah warisan Nabi Ibrahim. No, tuan-puan dikasih sekalian. Itu adalah penyelewengan yang dilakukan oleh sebahagian orang Arab Quraisy dahulu. Saya lupa nama, tuan-puan. Nadhr bin Haris ke atau apa nama dia, tuan-puan, yang membawa berhala ke orang Arab. Jadi semenjak Nabi Ismail sampailah Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, tuan-puan, sampai beberapa generasi selepas itu, orang Arab terkenal dengan tauhid dia. Mereka hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga adalah salah seorang daripada pemimpin Quraisy ini pergi ke
Parsi. Di sana dia sangat kagum dengan penyembahan berhala yang dibuat oleh orang sana. Maka dibawalah satu berhala dari sana. Lalu dia mulai memuja berhala tersebut. Dari perbuatan tersebut diikuti oleh orang lain pula. Sehingga apa? Bukan hanya satu lagi ketika Nabi SAW diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan menaklukkan kota Mekah, dijumpai ada 365 berhala banyaknya. Banyak berhala di Mekah pada waktu itu. Dan itu bukan Nabi Ibrahim yang ajarkan. Nabi Ibrahim Hanif. Seorang yang lurus. Seorang yang tak inginkan benda-benda mengarut ini. Ya? Dia adalah seorang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Teladan. Perbuatannya merupakan perbuatan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walam yakun minal musyrikin. Dia tak pernah terlibat dalam syirik. Dia tak termasuk orang yang mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada. Tauhid dia jelas dengan ungkapan-ungkapan yang dinyatakannya dan direkodkan di dalam Al-Quran, tuan-tuan dan kasih sekalian. Di antaranya yang boleh kita jadikan sebagai doa iftitah kita pada itu, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku hadapkan wajahku hanya kepada yang menciptakan langit dan bumi ini, lurus, hanifan, musliman, dalam keadaan berserah diri. Wa ma ana minal musyrikin. Saya tak akan terlibat dalam syirik. Ini tuan-tuan kasih sekalian yang kita ungkapkan, kita tiru juga. Maka tuan-tuan kasih sekalian, manusia yang patut kita teladani selepas Nabi Muhammad alaihissalam, tuan-tuan, di antaranya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ni contoh teladan yang baik, tuan-tuan. Ya? Nabi Muhammad adalah untuk kita umat memang yang terbaik juga. Dia adalah yang terbaik pertama. Yang kedua, tuan-tuan, adalah Nabi Ibrahim. Sehingga Nabi Ibrahim ini selain Nabi Muhammad SAW kita sebut dalam solat kita, dan dia kita sebut juga dalam solat kita. Dengan apa tu? Dengan tasyahud kita kan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ini salawat Ibrahimiyah namanya, ya. Nabi Ibrahim disebutkan, keluarganya disebutkan. Sebab tuan-tuan, mereka inilah teladan kita selepas Nabi Muhammad SAW. Ya, takkan mungkin Nabi Ibrahim AS melakukan yang bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab asalnya adalah sama, yaitu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So, tuan-tuan dikasih Allah bantah melalui ayat ini. Wa ma kana minal musyrikin. Nabi Ibrahim bukanlah seorang yang mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim seorang yang diteladani, lurus dan taat dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah ini kasih sekalian. Dari segi tadabbur apa yang kita dapat, tuan-tuan kasih sekalian. Mukmin produktif, tuan-tuan, sangat impresif dengan para nabi dan rasul. Sehingga apa? Berusaha sedaya upaya untuk menteladani mereka, mengikut ajaran mereka, mengamalkan apa-apa yang mereka amalkan. Ya. Dan di antara yang mereka ikut itu adalah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, tuan-tuan, di antara nabi yang sering disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Nama beliau dan anak-anak keturunan beliau banyak disebutkan dalam Al-Quran. Bahkan doa-doanya direkodkan dan dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Doanya kepada anak-anak cucu dia, kan? Doanya kepada kota Mekah, doanya kepada manusia sekalian. Maka Nabi Ibrahim dikenal dengan sifat, tuan-tuan, halim, tuan-tuan. Halim ni sangat santun. Halim ni, tuan-tuan, sangat simpati, sangat sangat kesian. Maka ketika Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan malaikat untuk membinasakan kaum Lut, maka Nabi Ibrahim cuba untuk berdebat dengan malaikat tersebut. Tolonglah, janganlah engkau hancurkan, binasakan. Karena Ibrahim, tuan-tuan dan saya, tak pernah mendoakan keburukan juga pada orang. Dia di antara nabi yang seperti itu. Dia tak mendoakan keburukan kepada lawan dia. Daripada dia terus berlawan, akhirnya dia berhijrah. Maka dia tinggalkan kampung halamannya. Dia pergi ke Syam, kemudian pergi ke Palestin, kemudian pernah pergi ke Mesir juga. Kemudian juga ada
menghantar Hajar dan Ismail ke mana dia? Ke Mekah. Dan dia di antara orang yang hampir sama dengan Nabi Muhammad SAW, tak sampai hati nak orang binasa, tak sampai hati orang kena hukum. Dia lembut hati dia, tuan-puan. Dia seorang yang halim, tuan-puan. Ya. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, Nabi Ibrahim di antara teladan kita yang baik. Kalau tuan-puan ada masa, tuan-puan bacalah dan kajilah tentang surah Nabi Ibrahim alaihissalam. Di antara cerita Nabi Ibrahim yang banyak adalah ada dalam surah Al-An'am, ya, surah Hud, ya, ada dalam surah yang lain, ya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi teladani Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim adalah seorang yang berjaya dalam mendidik anaknya, ya kan? Sehingga anaknya menjadi para nabi, orang-orang yang soleh, ya, orang-orang yang berjaya, teladan bagi manusia yang lain. Salah satunya adalah yaitu Nabi Ismail dan keturunannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu tuan-tuan kesesikan tadabbur kita dan juga tafsir kita terhadap ayat 120. Sebelum kita lanjutkan, kita tengok komen daripada tuan-tuan kesesikan. Pertama, terima kasih kepada Kak Rahimah, ya, yang mana ya memberi ringkasan kepada kita. Masya Allah, ringkasan padat. Ya, tahniah. Dan juga kepada Kak Raja Fatimah, ya, alhamdulillah, ya. Dan Kak Kalsum, ya. Kak Kalsum, ayat yang lain yang sama dengan ayat 109 dalam surah An-Nahl. Ayat lain yang sama dengan ayat 109 surah An-Nahl. Ada tak yang sama? Ada ayat dalam surah surah mana, ya? Surah An-Nisa kalau tak silap saya menjelaskan tentang tuan-tuan sekalian bahwasanya orang yang bertaubat disebabkan oleh kejahilan itu mudah diterima oleh Allah taubatnya. Surah An-Nisa kalau tak silap saya. Tsumma tabu min ba'di dzalika. Ya. Surah An-Nisa silap, ya. Wallahu alam, saya lupa, ya. Haji Syukur masih lagi terkendala, internet putus-putus. Semoga Allah permudahkan Tuan Haji, ya. Dan selamat bergabung. Waalaikumsalam juga kepada Kak Tasmiati. Ahlan wa sahlan. Baik, tuan-tuan dan kasih sekalian, kita akan sambung pada ayat yang selanjutnya. Ayat yang ke-121. Yang mana pada ayat 121 Allah menjelaskan lebih lanjut tentang keutamaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, yang mana dia bukan hanya setakat seorang yang taat, seorang yang boleh jadikan teladan dan hanif, tapi di antara sifat utama yang ada pada dia adalah dia seorang bersyukur. Dan ini sesuai dengan konteks perbincangan kita dalam surah An-Nahl ini, tuan-tuan. Surah An-Nahl adalah surah yang mengajak kita untuk bersyukur. Seolah-olah, tuan-tuan, setelah Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang panjang lebar tentang pentingnya syukur, maka di ujung Allah Subhanahu wa taala memberi contoh orang yang bersyukur. Hamba yang telah berjaya memperoleh redha Allah disebabkan sifat syukurnya itu. Siapa dia? Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, tuan-tuan puan-puan, seorang hamba Allah yang sangat bersyukur terhadap nikmat-nikmat yang Allah bagi. Allah sebut ala ni'amihi, terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu li an'umihi, terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepadanya, dia bersyukur. Ya, Nabi Ibrahim ini di antara hamba Allah yang tahu akan anugerah Allah Subhanahu, akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka dia tak berhenti daripada bersyukur, menyebutkan alhamdulillah terhadap nikmat-nikmatnya. Sebagaimana menggunakan nikmat itu di jalan Allah dengan sebaik-baiknya. Maka kita mengenal kisah, tuan-tuan, tentang Nabi Ibrahim ini, bagaimana dermawannya dia. Dia di antara contoh orang yang menghormati tetamu. Suka memberi makan. Memang hari-hari dia akan pastikan ada orang makan di rumah dia. Dijamu, tuan-tuan. Mana ada orang sekarang ni, tuan-tuan sekalian. Orang sekarang ni, tuan-tuan sekalian, nak makan untuk diri dia pun order ke orang lain. Susah nak dapat orang masak untuk orang lain, kan? Ini dia akan pastikan isteri dia masak untuk orang lain. Dan masak, tuan-puan, bukan calang-calang masak. Jadi masakan adalah kambing. Kambing itu pula, tuan-puan, kambing yang gemuk, kambing yang sihat, ya kan? So, tuan-puan kasih sekalian, ini Nabi Ibrahim, teladan yang sangat baik.
yang mana dia menggunakan nikmat itu sebaik-baiknya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ada ilmu dia kongsikan, ada harta dia gunakan di jalan Allah, dibantu orang miskin. Ya Allah, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, ini contoh teladan yang baik, yang sangat pandai bersyukur. Sehingga kesan daripada ketaatan dia tadi, keteladanan dia, juga kehanifan dia dalam beragama, tuan-puan dan sekalian, apa kata Allah? Ijtabahu. Allah pilih dia. Allah pilih Nabi Ibrahim alaihissalam di antara hamba-hambanya yang hebat, sehingga dimasukkan dalam kategori apa itu? Ulul azmi. Kita ada ulul azmi berapa orang? 5 orang, kan? Pertama adalah Nabi Nuh alaihissalam. Yang kedua Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang ketiga Nabi Musa alaihissalam. Yang keempat adalah Nabi Isa alaihissalam. Yang kelima Nabi Muhammad SAW. Jadi dia di antara ulul azmi. Nabi Allah Subhanahu wa taala yang tinggi kedudukannya. Ya. Sehingga Nabi Ibrahim ini menjadi teladan, patut kita tiru dia. Maka pada bulan Zulhijjah ini, tuan-puan dan kasih sekalian, apa di antara peninggalan Nabi Ibrahim yang dikenang dan diamalkan oleh umat Islam sekarang ini, itu ibadah haji, ibadah korban. Ini merupakan teladan daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Oleh itu, tuan-puan dan kasih sekalian, siapa yang ada harta hari ini, tuan-puan, dan tak join berkorban, tuan-puan, ini tak ikut Nabi Ibrahim alaihissalam. Korban sangat penting, tuan-puan. Ya, berkorbanlah. Berapa sangatlah. Kadang-kadang kita pun mengata, Allah, korban ni makin lama makin mahal. Tuan-tuan, puan-puan yang kasih sekalian. Orang justru, tuan-puan yang kasih sekalian, dengan mahal itulah dia lagi suka. Ada saya tengok kalau satu video kalau silap tuan-tuan sharing, tuan-puan. Ada orang kaya datang ke orang meniaga kambing. Orang meniaga kambing. Orang kaya ni ketika nak cari kambing, tuan-puan, dia cari paling murah. Tanya ini berapa? Ini berapa? Ini berapa? Ini berapa? Maka mana yang murah itu yang dia beli. Untuk apa beli itu? Untuk korban gitu. Korban cari yang paling murah, tuan-puan. Ya. So, tuan-puan dikasih sekalian, datanglah seorang pakcik-pakcik yang yang pakai basikal cuma. Nampak bukanlah orang kaya, orang miskin, orang biasa-biasa saja, tuan-puan. Ketika dia datang tersebut, dia bertanya, ini berapa harga dia? Ini murah. Maka orang punya kedai ni tunjukkan yang murah-murah ya. Ini murah. Dia kata tak nak cari yang murah. Saya nak cari yang mahal, dia kata. Maka tuan-puan dan kasih sekalian, dia pilihlah yang mahal. Yang mahal tersebut. Maka waktu itu orang kaya masih ada dekat tu lagi, melihat apa yang dilakukan orang miskin tersebut, terkedu dia, tuan-puan. Sentap dia. Dia orang kaya cari yang murah, tapi orang miskin dia cari yang mahal, tuan-puan. Ini contoh, tuan-puan, perbezaan orang kalau nak dengan Allah Subhanahu wa taala, kalau dia seorang yang ini, tuan-puan, dia cuba untuk memberi yang terbaik, yang paling mahal tersebut. Ini tak zaman sekarang, tuan-puan dikasih sekalian, berkaitan dengan agama ni, tuan-puan, dia bagi yang cincai-cincai, kan? Sedekah, duit yang dah tak boleh dipakai dekat kedai lagi, orang tak terima, dia masuk dalam tabung, tuan-puan. Selagi orang tak nampak, dia kata. Tuan-puan, jangan, tuan-puan dan kasih sekalian. Semestinya dengan agama ini, dengan Allah Subhanahu wa taala, kita bagi yang terbaik. Kata Allah dalam surah Al-Imran, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak akan sampai kepada peringkat yang namanya bir tersebut sehinggalah kamu menginfakkan apa yang terbaik, apa yang kamu cintai, kata Allah Subhanahu wa taala. So baik, saudara fillah yang dikasihi, ini Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dibimbing menjadi orang-orang yang tetap berada di jalan yang lurus. Ini fajtabahu, ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Karena kesyukuran dia tadi itu, maka Allah Subhanahu wa taala bimbing dia. Allah tunjukkan dia kepada jalan yang lurus, yang benar.
akan menghantarnya kepada ridha Allah Subhanahu wa taala, akan menghantarnya kepada syurganya. Saudara fillah kasih sekalian. Ini dia surah An-Nahl ayat 121, dan dari segi tadabbur dia tuan-tuan dikasih sekalian, mukmin produktif pun demikian. Dia seorang yang pandai bersyukur, yang pandai menghargai nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan syukur dia tadi itu Allah bukakanlah pintu-pintu hidayah, pintu-pintu kebaikan, sehingga dia menjadi di antara hamba-hamba Allah yang muqarrabun, hamba-hamba yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, saudara fillah yang dikasih sekalian, itu dia tafsir dan tadabbur kita terhadap ayat 121. Sebelum kita lanjutkan, kita tengok komen daripada tuan-tuan dikasih sekalian. Kak Rahimah juga berkongsi tentang ayat 120. Dan juga ada Kak Tasnim. Kak Tasnim ada kat Penang dah. Tadi tengok macam ada dekat Subang Jaya je. Tengok tadi macam kat Subang Jaya. Sekarang dah sampai di Penang. Oh, jalan-jalan cari makan ke? Nak makan nasi kandak ke? Lebihkan je lah untuk kami Kak Tasnim Okey, orang sekarang ajak pergi kedai Ustaz. Itulah. Ya, Kak Kalsum ajak pergi kedai dia. Tak nak masak, tak nak apa itu? Menjamu dengan air tangan dia sendiri. Ini beza dia tuan-puan kasih sekalian. Orang dahulu tuan-puan, mereka menganggap penat-penat dia itu untuk dapatkan syurga. Orang sekarang ini cari untuk mudah-mudah saja. Dan jelas tuan-puan, sesuatu yang mudah menyebabkan nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala pun akan menjadi kurang. Dan selamat bergabung juga pada Kak Kak Zawiyah. Apa khabar Kak Zawiyah? Selamat petang. Sihat-sihat je insya-Allah Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Baik, tuan-tuan dikasih sekalian, kita sambung pada ayat yang terakhir sebelum kita habis iaitu ayat yang ke-122, yang mana Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi kesan daripada syukur, kesan daripada ketaatan, kesan daripada tauhid serta terbebasnya seseorang daripada syirik adalah apa kata Allah Subhanahu wa taala, wa atainahu fid dunya hasanah. Orang seperti ini, orang yang bersyukur seperti Nabi Ibrahim yang taat, menjaga perintah Allah Subhanahu wa taala, menjadi teladan bagi orang-orang yang ada pada zamannya dan selepasnya tuan-tuan dan saudara, ini akan diberi oleh Allah kebaikan dunia. Sehingga apa? Dia sentiasa melakukan kebaikan. Habis satu kebaikan yang lain. Dia tak sempat nak melakukan keburukan. Dia tak sempat lagi untuk terbabit dengan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala sebab dah sibuk dengan kebaikan. Dan amal kebaikannya makin lama makin bertambah. Bertambah dari segi kualiti dia dan bertambah dari segi kuantiti dia. Masya Allah tuan-tuan. Atainahu fid dunya hasanah. Kami beri kepada mereka kebaikan di dunia. Kebaikan dalam bentuk apa lagi? Iaitu keamanan, ketentraman, kebahagiaan. Orang yang tak bersyukur macam mana? Seperti penduduk kota Mekah yang kita cerita sebelum ini. Kepada orang-orang Quraisy yang dahulunya mereka aman, tentram. Daraballahu mathalan. Allah buat perumpamaan. Qaryatan kanat aminatan. Ada satu kampung, satu negeri yang dulu aman, tentram. Fakafar bahkan dapat rezeki dari merata kan. Fakafarat bi'an'amillah. Maka kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah datangkan kepada mereka kelaparan, ketakutan. Ini. Wa'iyadzubillah min zalik. Jadi apabila seseorang itu bersyukur, ini balasan yang Allah bagi kepadanya. Allah akan anugerahkan kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Dan bukan setakat itu saja tuan-puan dan saudara sekalian, wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan di akhirat nanti dia akan termasuk di antara orang yang soleh. Berbicara tentang perkataan soleh dari segi bahasa Arab tuan-puan, soleh daripada saluha,
boleh bermakna iaitu layak, patut. Selain makna dia baik, tuan-puan, soleh itu adalah baik, layak, patut. Ya. Layak apa tuan-puan? Layak untuk dapat pahala. Orang yang soleh, solihun. Ya. Hadha soleh lil akal. Kalau tuan-puan cakap dalam bahasa, ini boleh untuk dimakan. Ya. Hadha solihun lil apa lagi? Lisyurb. Ini bagus untuk diminum. So, tuan-puan dikasih sekalian, amal soleh adalah amal yang patut dapat pahala, dan soleh juga adalah amal yang layak untuk seseorang itu menjadi ahli syurga. Wa innahu fil akhirati laminas salihin. Di akhirat dia di antara orang yang soleh, orang yang layak untuk apa? Untuk dapat masuk syurga. Orang yang layak untuk diberi balasan terhadap apa yang dia lakukan. Dan dia orang yang layak untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa untuk jadi apa tuan-tuan? Di antaranya menjadi orang yang soleh. Jadi minta kepada Allah orang yang soleh. Sebab orang yang soleh ini akan pasti selamat daripada keburukan dunia dan juga bahkan juga keburukan daripada akhirat. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, maka pada perkara ini, pada ayat ini kita tadabbur bagaimana ya seorang mukmin produktif, tuan-tuan dan sekalian, insya-Allah dengan ketaatannya, dengan keteladanannya, dengan ketauhidannya, ya, dan juga kesyukuran yang selalu ditanamkan dalam dirinya, tuan-tuan kasih sekalian, itu akan menjadikannya di antara orang-orang yang mendapat kebaikan di dunia dan akhirat. InsyaAllah orang-orang seperti ini, susah dia pun tak akan lama. Miskin itu pun tak akan lama, tuan-tuan. Pasti Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan dia daripada kesusahan tersebut, lalu dia memperoleh kehidupan yang lebih baik. Ingat pada ayat yang lain sebelum ini kita dah bincang, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Siapa yang beriman, siapa yang melakukan amal soleh dalam keadaan dia beriman, Allah pasti akan bagi dia kehidupan yang lebih baik. Hayatan thayyibah, hayat yang baik. Wala najziyannahum, kami akan balas dengan balasan yang lebih baik. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita sama-sama berusaha menjadi mukmin produktif sesuai dengan apa yang kita bincangkan dalam surah An-Nahl ini. Baik, setakat itu dulu tuan-tuan dan kasih sekalian, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu fiikum.